koinai sini tipra mothani adong bungia kami ni lekhajo khana hamjangnai sini borong ta suk de porma koinai ini sini mungni oi asuk khai asuk mani ya mane ya gulo haino hai phai sok paja mungia kami pandani pandak kurau ni dai shop kaya asuk sinimuri oi asuk thayo asuk angge kona patawi borong na okra awa nasibiram saini pabon deporma borong koinai yang buskang ni dai shop kaya asuk thayo asuk ambai ini nasibiram sai kaisa join program program ini program kobay lam sago welcome sir komal kolay welcome sir komal kolay welcome long ini kokpir mongo sengtin tabo phaisu phaika jakmagat amchaini nuna shibir kamiwo o nuna shibir kamiwo tini tipramo thani maharaja pradut bikram manikoni thangsani kok mariwo joton Gheta Tripuralen Shanai Tipra Saranga Piognai Tipra Saranga Muktirinai Hai Hinai O Kamini Chuan no Family ni 120 butar 144 butar tini jotono Tipra Mothawo Banarom Bhebeka Kok Geke Kami Khungsa jotono tini BJP te IPF tiya karoi Tipra Mothabai Bubagra be Phai join Khaibeka join Khaibene Rogno Banaromoy chung lam shawi naharka hambai long live tipramotha long live tini BJP IPF tiya kare tipramotha phanyano khabai khobai lam sago BJP IPF tiya kare phanyano no chung khabai khobai lam sago tipramotha long live bagra long live komal kolai long live BJP IPF CPM ya kare tipramotha phanyano no khabai khobai lam sago BJP IPF tiya kare tipramotha phanyano no khabai khobai lam sago BJP IPF tiya kare tipramotha phanyano no khabai khobai lam sago tipramotha long live bagra long live komal kolai long live bagra ki komal kolai ki tipramotha ki